CEM Relief Fund pen akerap longlelang pusi Chennai Sitanjari DR Enterprise Company along kedo Karbi Anglong ariso atum kaningri. Kerap kelongji aphan tovar kacholang. Hamren Wholesale Consumers and Marketing Cooperative Society Limited along kosonsi rat aphan sang kipi kapachetangji ma aputhak kachingki kachingvai. Nilip constituency keparlo Koilamati, Durmi arni kecho hithi detpi angkang lockdown kebi ajok sampridang. Han parvo kachojor abangpi atum kaningri. Kardom, Karbi Prime Time birta kethan abang neli, Wilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong lapen Assam pen angtan Chennai Sitanjari along detpi angkang lockdown ajoine chepachongbom Karbi Anglong ariso atum kecho kejun ahormu durepin khangjanglo lapen CEM Relief Fund pen kerap longlelang pusi ningri rinti. Detpi angkang lockdown mate kangkir kanghap kedo ajok Chennai Sitanjari DR Enterprise Company along sai kachoklem Karbi Anglong arisomar CEM Relief Fund pen kerap longlelang lapen kesung thektik apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat nangrap rete kesung aputhak kesunglo pusi alanglitum ningri rinti. Kesung pen kachetong atum lake West Karbi Anglong Hongkram Ason Robin Engleng, Borkan Teron, Longbi Engleng, Daising Engleng, Mongol Sing Bey, Hamren asor Francis Timung, Kheroni asor Ajit Tokbi lapen Langhin asor Longmindar Hanse atum henlo. Nelitum dak Chennai Sitanjari pu arongsi do, nelitum dak bangkre therok do. Lasi nelitum lockdown pu ajoine ma nelitum aphan company anta nangponpilaplo, sang han ta nelitum la bon sek-iklaplo, lasi non nelitum sang han kechonamji aphan ta poisa delo, nelitum asap sove tangka do ta, irui ahutsi nelitum chenamdun-iklaplo. Nonke lang ijunji, lang chonamji aphan ta nelitum along poisa avedetlo, lasi Karbi Anglong KAAC kachari sar kethe keding atum aphan nelitum sapso kerap nangpi ma pusi nelitum choningri. Kesung kepho atum MP, MLA atum aphan ta kerap chohang lapen kerapji ning kehang atum Daising Teron account number 3390248393 along rap-ik me lapen IFSC code SBIN0007229 pusi pachini. Halapu, Diphu rongsopi Mentila Rongmarjong arong animsopi Mamoni Tissopi ahin penta Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong arat aphan nangrap tha pusi ningrilo. Alangli detpi lockdown ajoine Delhi along sang nangkoklo lapen ke jopadap kecho kejun ason ata avedetlo pusi ningri. Neli ladak Delhi rongsopi alongsi chongdadunbom amat menmen COVID-19 ajoine neli keklemdunbom athai ta inghapchek. Lapen neli non kesung alamthe abangke neli hem chevang un-edet. Lapen ladak kedo kethak kecho kejun ta sung-ik krunglo. Nangliptum aphansi chokhalo, choningrilo, nang neliphan nangrapdunvek tha. Achiklo jonvang asonsi Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited pen rat aphan sang kipiji aphan chesik chedang pontanglo. Non achiklo ke COVID-19 avur kethur pen detpi adang lockdown kedokok ajok sorkar pen kepathik ateng pen sang kipi nangji aron ta kelar padoponkoklo. Laso ajok non adihu abangke sang akejoi pensi rat atum aphan piponpo. Lasi Jangmi niphai 1 arni pen Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited along sitame koson pensi sang kipi nangjima, lahai aputhak kachingki kachingvai kepadopon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited a Chairman Joy Ingti pen mei chepahemphu ponsi EM Rupsing Teron, Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso, Soil Conservation Board Chairman Ronjit Teron, Border Board Chairman Richard Hanse, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, Socheng VDC Chairman Roman Pator, Hamren Police Station OC Dipen Das pen danglok Ward Commissioner atum chetongdun. Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited along 300 sose atum ration card do. La-an armu atum aphan armu kachingphrom jokplot pen sang keron repji aphan sang kipi adim kethik padopon. Mei along kachingvai alamthe haihui lake kadokave a dealer atum aphan tame non achiklo ke sang lodunde. Society pensi arong arong sang thondampo. Jangmi po niphai 2 arni Hamren rongsopi pensi pangcheng ponpo. Bangso asang abangke ration card kedo atum aphan anvet kipiji. Sang kipi ahut karjap adak kachinghai pen padoponpo. Alongtin along sitame raikom asaikhi atum dodunji. Mei along Hamren Municipal Board angkang Ward 7 along sitame sang kipi adim along pa-ong muchotji lapen dim kethak padoponpo. Alongtin along sang kipi ahut kapalangdunji aphan Ward Commissioner atum aphan ta arpu pipon. Det pi angkang COVID-19 akeso pen kachingraiji aphan ni 21 an lockdown kibi ajok Koilamati hithi along irui pen kecho hithi kavedet pen so-arlo atum inglong pen han kechojorji aphan kevan ahan haihui kenam abang kavedet ajok ning keduk rinti abirta non jong birta nangli. So-arlo atum inglong ahavar pen hanthu, mehek, langdung lapen hanthai pen chenglok prekjam arvo ahan anung along ingtong athengno ke-oso lapen hem pen kevang adap thiang prinphrele apor pen vangsi kangchir kelang-et aputhak ta arni keso pen han kachojorji aphan kevang. Non malom pirthe adang ke-um plup COVID-19 akeso avo ta phere thekthedetlo. Athema osomar aphan an pimuvedetpo pu epok ajoine therak ta thekthe, phere ta thekthedetlo pusi alanglitum aphan karju ahut nangchethandun. Nisomar pen ko-an ne kedo kesung kechomuve kejunmuve. Lasi so ahan chojor pen nangnedetlo. Lasi laso ahan nangsi ne asang haihui chonam ponji. Lasi ne ko-an ne soda kedo ke, kedam kesung la coronavirus pen keso. Sitame non pu arni ta netum aphan madu ta kanghon kangjinso ave. Nelitum aphan angsong kepur soda netum aphan lahai pen sitame kechomuve kejunmuve ta netum aphan nirap tha. Bangso kebon pen ajok, kangkir klak pen ajok, monit atum sitame chehelar haihedet pen ajoksi lahai ahan sitame nelitum chojor sita chojor mek ason ajo nangnam pibang avedetlo. Lasi nelitum lapu pulote nelitum kosonsi kereng thekpo ma, nelitum osomar atum pen sitame nelitum kechomuve kejunmuve matha kangjinso avelang. Nelitum aphan akerapji aphan alanglitum matha thelang. Lasi akerap jongsi ave pute nelitum kosonsi kerengpo ma, kechomuve kejunmuve pen loksi nelitum kethipo. Kon lo ma lapuson rapre ilitum Karbi Anglong havar keduk kesung aphan rapre le pu tangte kopuson lo ma mo ephrang aphan alo kejokji sitame vang tahai. Tangte non ason keduk kesung aphan mathathe rap ponpe pulo tangte kopusonsi mo aphi sita rat adet atum aphan ke kethan pachinipo ma. Non ason keduk kesung atum aphan ke nangrap thu. Kedo arleng kethe Pobitro Rongpi alangliphan sitame election ahut ke ko-an one chepaduk chepalakdun pensi pahailo sitame non pini arni keduk kesung kepho ahut ke nelitum aphan chelanglisi arat aso aphan langlisi ko-an ne keduk kesung kepapho. Lasi lapuson pulo tangte mo aphi ke kosonlo alangliphan election sitame kepahaidun thekpo lapen kerapdun thekpo. Lasi lason pulo tangte itum Karbi akhei sita Karbi hijan pu sitame kachinghon kachingjinso ave pulote nelitum rat aso atum sitame alangliphan sitame inghon thekthedetpo. Lasi non ason son akeduk akesung ahut ke nanglitum sitame arat aso aphan chinghon thek nangpo lapen rap thek nangpo. Karbi Anglong akeja kethe keding business contractor keklem atum, Karbi Anglong akeja kethe keding business contractor keklem atum lapen CEM, EM, MAC, MP lapen MLA atum aphan kachiningri keprapjin pen kecho kejun ason kerap kepajirji aphan kerap chohang nangkok. Non kesung kangchir kelang-it apor ahut nangrapvek tha pusi alanglitum pen kachiningri pado. Ram Ronghang akehai aphan sitame chiningri parlo, itum aphan kerapvekji. Lapen itum MAC Pobitro Rongpi sitame itum aphan prapjin pen kerapji aphansi chiningrilo, itum keduk kesung the-olo. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. Start here, ride anywhere. Eastern Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan near Don Bosco School, Diphu 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, kindly contact Sales Bokajan 78961 69021. For both Diphu and Bokajan, you can contact 9957988008, or you can mail isanmotorska@gmail.com. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল। স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Det pi-ang kang lockdown mate kangkir kanghap ajoine an isan cholong isan cholongle arat aphan Tiwa Sahitya Sabha lapen Tiwa Lo Charli Asong atum kesung pen kachetong arat aphan sang lapen han parvo ronpon pusi nelitum along birta nangle. Phere meme avur coronavirus pen kachingrai thekji aphan pura det pi-ang kang lockdown mate kangkir kanghap padolo. Laso ajoine an isan cholong lapen an isan cholongle arat aphan Tiwa Sahitya Sabha lapen Tiwa Lo Charli Asong atum chelangsi Rajapathar ahavar sang, dali, phurui athe, ingti jangthu lapen han parvo rondam pusi KAT News aphan birta pachini. Non malom pirthe adang along ke-un plup novel coronavirus akeso kedokok ajok sorkar pen det pi adang along lockdown padoponlo. Laso lockdown Jangmi niphai 1 arni arni sirkep plengtanglo. Hithi kulat kangkir klak ajok kedukdet arat jasemet pen rong arat atum kechomo ave pen danglok pen an akesung chetong nangrinti-lo. India government pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kechari asorkar pen rat kesung keboi alam mathadamsi sang han lapen kaprek kaprek kenangsot ason do-an akejoi pen kerap kepajir ponji aphan lamtoi kedengpon ateng pen pini number 15 Mahamaya constituency keparlo Dengaon LAMPS along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, Dengaon LAMPS a chairman Kursing Rongphar lapen secretary Bikram Killing atum edon pen lin 20 an akejoi pen sang kerap pajir ponlo. Sang keron apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen rat atum aphan kaphere meme akeso coronavirus akeso pen kachingrai dun akenangsot pu alamthe kejai pado lapen anparta sorkar pen nanglitum aphan ason ason akerap sitame kipi pajir ponthuji aphan chesik dinglo puta rat atum aphan pachini ponthu. Covid-19 akeso pen kachingraiji aphan det pi adang ni 21 an lockdown kapado ponbom apor ahut sorkar pen a constituency tin along kedukdet arat atum aphan edon pen sang lin pho an kepathik pon ateng pen kipi ponpe abirta nonjong birta nangle. West Karbi Anglong Hamren constituency Kolongai Irrigation Tisso arong lapen Teron arong havar rat atum kadokave don 145 an adon do. Bangso arat atum aphan sorkar pen kerap kepajir pon kachedengdun atum ning kangsamse alamthe pherangke athengno pachinidun. Alanglitum pen pherangke angno kepachinidun ateng ke sang lin pho kipi nangji adim sang lin ni lin thom anvet. Lason pulote kopi athesi sang lin pho piponji pu abirta kepachethaklo puta rat atum pen pherangke athengno than pachini. Alam abangke asang sorkar pen nangkele ko-an ne chinidunde, bonsita dak nangpi abang asap sap nangron kra. Ko-an nangpi ponbom ke? Lin ni pen lin thom lapusonsi thak pon krai latum lapen abangphu lin pho, abangphu lin phli asonsi kipi pon. Hala sorkar pen kipi asang edon pen lin pho pho pu asang. Amat ke pusi lin pho pho plengsi det ma. Lasi non ke sorkar atum nangkanghonji pu atum an sita jat ahormu le nangle puthoi phi sita. Ilitum methang arong asar dokok po rong asar hem si kepili re nangpo. Hatovar beng nani bikok nani bikok po abangke. Abahak atum long, abahak atum longle, abahak atum aphan ke plengchen lin pho pho plengchen. Ha abahak atum aphan ke lin ni ni, ha abahak atum aphan ke lin li, neliphan ke lin ni vet abang lo, neli hem si chili nam pemelo. Edon si lin pho pho pule, edon pen lin pho pule, kelongji pule bikosi. Ha mo ke lin pho, ha mo ke lin, ha mo ke lin ni, ha mo ke lin thom, puson ma bikosi, pogoman menden ma pusi nelitum ta ningje kang iklo he. Amat aphrang an keron abangke chetanglo lin pho philo. Amuk amuk aphan abangke asang kom ikri amat la-an an picholo pusi ningje rongbo. Kelodunsi. Selimsi lo, Surya lo lapen Seketeng. Anpar ke dak dukan do mati, ladak si nelitum anuttin abag si kelinlo. Abahak abang lin thom do, abahak abang puva kep. Ha, abahak ke puva throksi. Lin ni vet ta do. MAC Mokar Sing Timung alangli sorkar asang nangkerap dot nino pa lin pho pen. Puan sa ke ba nangpichot. Nangpichot. So abang ni ta ning samse la. Samse. Lin pho te lin pho nangpo. Ansi long nangpo di. Ansi longvek nangpo. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.